Kuota 30% bacaleg istri sampun kadagingin olih 16 partai politik. Caleg istri kaaptiang nénten panegep kémanten, nanging mangda taler prasida melanin pabuat krama. Luh Putu Nopi Sri Jayanti maosang, penampen yéning caleg istri wantah pinaka panegep kémanten, majanten dados pakibeh majeng parpol sajeroning midabdabin calegipun sané istri, mangda prasida masaing sareng anak lanang saha sayuwakti mabobot kawéntenané. Politisi saking angga istri mangda nénten pinaka panegep kémanten. Caleg istri puniki mangda sayuwakti prasida melanin pabuat krama. Kawéntenan anak istri ring parikrama politik pamekas sajeroning makarya kawijakan, majanten ngwetuang penampen sané masiosan, pamekas mapaiketan ring kesetaraan gender. Kuota 30% perempuan itu tidak hanya menjadi prasyarat pada saat pendaftaran pencalegan saja, tapi saya berharap kuota 30% perempuan juga untuk perempuan yang duduk di parlemen. Untuk itu, perempuan-perempuan di Bali khususnya, saya ingin mereka bangkit dan peduli dengan sesama perempuan, sehingga kalau bisa nanti memilih caleg-caleg perempuan sesuai dengan hati nuraninya masing-masing. Kemudian kuota 30% perempuan untuk duduk di parlemen, saya optimis dan yakin pasti akan terwujud jika perempuan-perempuan Bali ini bersatu. Harus ada keterwakilan perempuan untuk duduk di parlemen, yang mana nanti mereka akan menyuarakan hak-hak dan kepentingan perempuan. Luh Putu Sri Jayanti ngwewehin ring warsa 2019, wantah pinaka galah majeng anak istri Bali nyinahang kawagedanipun ring widang politik. Sapunapi kursi ring parlemen prasida ngicén panyayub saha melanin pabuat anak istri. Jaka Andika, Bali TV.